ษาอังกฤษเอาเก่งภาษาอังกฤษภาษาไทยมาเก็ตเตะอันนี้ขอถามแทนสำหรับall forest ที่เป็นผู้ประกอบการนะซึ่งในวันนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมเนี่ยก็จะมีความหลากหลายทั้งในส่วนของโรงเรียนแล้วก็วิทยาลัยมหาลัยแล้วก็จะมีกลุ่มผู้ประกอบการซึ่งเขาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะติดต่อกับต่างประเทศอย่างเช่นเรื่องของ product สินค้าของเขานะคะกลุ่มผู้โอท็อปกะทั้งหลายที่อยู่ข้างหลังที่เดินไปเดินมาอยู่นะคะก็เคยร่วมงานกันหลายครั้งแล้วก็เข้าไปเวทีในระดับสากลมาหลายครั้งแล้วอย่างเช่นในส่วนของโครงการของ Big Beef ของ International Fashion Thailand แล้วก็ไปของ Fashion Week หลายเวทีที่ได้ไปร่วมกันในส่วนของการเสนอสินค้าเนี่ยก็ใช้ภาษามือนะคะ body language ใช้ภาษามือในการที่จะ present product body language my hand นะคะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการออเดอร์สินค้าจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโทรศัพท์ขอซื้อสินค้าจากคนในพื้นที่บ้านเราออเดอร์มีครั้งหนึ่งของกลุ่มบ้านของ12 ล้านมีปัญหาเรื่องของภาษา Okay, they're talking about the local product. In order to sell it, they use the gesture or the body language to explain all these things, not the word. That's right. And this local product had been introduced in the international fair or something like that. ก็เลยอยากจะถามในส่วนของทีมท่านที่มาวันนี้ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาด้านนี้ก็เราก็เองกำลังจะก้าวเข้าสู่อาเซียนภาษาก็เป็นส่วนหนึ่งในสำคัญสำหรับผู้ประกอบการกลุ่มนี้ถามว่าเราจะมีวิธีการในการจัดการในเรื่องของภาษาหรือเสริมทักษะเรื่องของภาษากับผู้ประกอบการ Okay, as far as we are going to introduce the ASEAN 2015, so in order to support these people, the producer of this product, how to encourage them to speak English using language in order to sell in outside Thailand. ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาจะมีข้อจำกัดในเรื่องของวัยการรับรู้นะคะ They have a problem about listening. แล้วก็ทักษะในเรื่องของการศึกษาพื้นฐานด้านการศึกษาก็เป็นข้อจำกัดเช่นเดียวกัน And they have very weakness about the basic education. It's kind of handicapped people, something like that. I think, I guess, yeah. ก็คำถามคือว่าเราจะมีวิธีการหรือแนวทางในการ Can we find a method to develop these people, to improve these people to know language? Yeah. Yes. So this is it. Can you clarify that? And these are handicapped people. They คื are. อกลุ่มนี้เป็นกลุ่มพิการหรือเปล่าครับ ไม่ค่ะก็เป็นสวสูงวัย Oh, yes, they're not really handy, but they are old people. So they created the handy. Yeah, they use their hands, yeah. Let's say 5 bucks. That's it. That's international language. She wants you to show, to find a way how to make these people speak. Yeah. It's adult language, adult education. There's no overnight solution. This is a community college here, right? yeah Yeah. So is it a program for adults learning? มีโปรแกรมสำหรับคนอายุมากไหมที่วิทยาลัยชุมชนเนี่ยออกแบบมาช่วยหน่อยนะฮะ อาจารย์ไปแล้วอาจารย์ดร.ไปแล้ว But that has เขา to มี be. แล้ว I mean, the people you're talking about, you are working with them, or is it? I'm trying to find out. Okay, we can just say let's create a program that we give basic instruction and teach. ไม่ทราบว่าคนที่ท่านพูดเมื่อกี้ท่านทำงานกับเขาหรือเปล่าถ้ามีเขาจะสร้างโปรแกรมขึ้นมาให้เขาอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะก็คือหนึ่งในนี้คือที่มาเนี่ยก็คือเราได้ร่วมงานกันหลายเวที
นักเรียนวิท That's ยา the president of the group. Okay. And you want to teach your other people to learn how to communicate so that when the Asian thing happens, they can communicate. สิ่งยาก Yeah. Yeah. And these are ladies, women, or are they all women? มีผู้หญิงผู้ชายว่ายังไงบ้างมีทั้ง ประมาณสักกี่คน Two groups of women. มี เท่าไหร่ แม่ กันหลายสองคนก็หลาย งานนี้แหละทุกหมู่บ้านนะทุกหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ผู้สนใจผู้สนใจ Do they also write and speak in Thai or Malay? They can read and write in เขียนพูดได้ไหมเขียน เขียนภาษาไทยภาษาบาลีได้ไหม ภาษาไทยได้ ได้ So you want them to learn some basic English phrases, right? Yeah. Yeah. You need to just do evening. Oh, I don't know when they don't work. You need to find time when you come together. And the only way you could teach them now is, how do you say that when you are writing in your native language, the English words, let's say, sounding it out and writing it out. When you speak about phrases, I think they can use a kind of audiolingualism to teach these people. Audiolingual, just say, what is this, how much? Yeah, exactly. Yeah, that's what I mean. You can teach that and it's memorization, but if they can speak their native language, you can teach them to write it up because it's very difficult to teach them all from the beginning, A, B, C, D. You don't ก็ want to do คือ that. สอนภาษาเขียนภาษามาลายูเสร็จแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษก็ให้ Okay, ท่อง yeah. ใช้แบบส So, มัยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะยังใช้ได้นะฮะ so when somebody asks, a foreigner comes in, and how much is this? And this is 5 baht, right? You teach them to write that in the Thai language, so they memorize, they write it, and then they see it, they hear it. One thing, every student, every person learns differently. You need to ให้ translate แต่ละ for คนนี่ her. เรียนให้ต่างกันอ่ะ Some เป็น people สิ่งเดียวกันอ่ะ When they look, when they see and read, they can remember better. Some people they have to hear. Some people คื they อ have บางคนนี่อาจ to จะดูภาพแล้วก็อ่านได้เลยท่องได้เลยบางคนอาจจะฟังก็พูดได้เลยก็มีเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน touch. We all have different ways we learn. For me, I have to see, I have to read, I have to see. If I just hear your name, I can't remember. But if I see it written, then I remember. So this is part of the homework for teacher. How do my students learn best? Yeah. So for even adults, some adults, when they see it written, they will remember better. So you have to do the writing, you have to do the saying, and then sometimes you have to show the thing. Cup, cup, cup. You know, that's what I mean. So yeah, with your students, same thing. Just saying cup. They will think, oh, what is cup? Okay, it's a cup. You drink out of it. It's not enough. If they see a cup, oh, they will remember better. And if they see it written on the front, they will remember. They connect it all. It's more things to make them remember and learn. So you gotta use touch. You know, you gotta touch, you gotta see, you gotta hear, you gotta speak. All those things. Combine it all to teach, especially adults. So when you're trying to teach, how much is this? And you go, this is 5 baht. You write it out so they listen, they see, they write it, you know? Listen, see, touch, everything. So simple phrases, you could teach the ladies to say certain things and teach it that way. ใช้วลีสั้นๆก็ได้อะไรแบบนี้ You don't have to try to teach grammar, you don't have to try to teach ABC and what sound it is. You don't have to do ไม่ that. ต้องไป Just แคร์เรื่อง get แกร them ม to- มาอะไรพวกนี้ไม่ต้องแล้วมาถามเลย and especially business people who sell things, they're very quick. They know. They're very good at business. And they pick up, and when they hear something else, 15 baht, no. You know, they are very good. I have gone to many countries and bargained with local people, and they understand me even though I don't speak the language. That's what I find. They're very smart in business, I think. Just because I thought because
a Malay. And normally they can write as a roaming, right? Yes. I think that's an advantage also for the Malay people who can write the Romanized because they can easily learn the English, you know. Okay, for example, the word yesterday, okay, most of my students yesterday are all Malays. The word excuse me, okay, the word excuse me. They pronounce excuse me, okay. So what I did was, I wrote the word E-K-S. How to read that? X, okay? And then use, K-Y-U-S. Excuse me. So, okay, so I asked them to repeat it again. So instead of saying, excuse me, they say it the right way, excuse me. Because it's an advantage because in Tadika, you know, in Tadika, they have to write Malayo. And yeah, it's an advantage. I would say it's really an advantage to write them, write them in their own language where they can easily understand it. Is that And what you just I said? am sure that when people find that language is a business, how to do it, they will learn very fast. Teaching. Okay. Yeah. So give that example. I mean, more other things. So they're not really. Okay. What he just said. Yeah. Okay. So what he just said was, this is the English. Excuse me, right? They don't have to learn to write this. They just need to learn to read and say it this way. You just need to teach them to say it this way. You say this, and then they learn to write it this way. So they remember that way. Does that make sense? Then it's easier for them to pick up the language quicker. Just what they need to know. Just what they need to learn. Yeah. Yeah, just okay. Maybe just for okay, in my experience also, at least 5 words. For example, business. When we're talking about business, at least 5 words of vocabulary a day. ให้ 5 words a ส day. อน5 คำต่อวันถ้าเป็นไปได้อะ So that they can, and then they can use it in a sentence. And they can use it in a sentence, alright? So for a day, you know, it's routine, you know, to practice. Okay, to practice, you know, practice makes you good. Practice makes you perfect. Are we taking a break? I think they need a break. No? Do you need a break? Yes. I need a break. And about the language, we see in Chiang Mai, people don't learn English, but when we go there, we want to buy things from Chiang Mai. We just say, when they see us from the face line, they say, when they're foreign, they say, 10 baht, 5 baht, no, 10 baht. You just learn like that. Yeah, exactly. That's the best way to learn. That's Try okay. it. That's how you learn. That's what I say, when people here know that language is a business, so they will learn. Yes, yes. But now they don't find that language is a business. Yeah. Okay, do you have any questions or otherwise we can take a break while waiting? So we can We will do activities after lunch, so get ready to compete. We have a prize, yes, we have a prize. Big reward. Bakit naman dito?